Sten . Andri . Kena figuur . Ma tänan . Kusjuures nii palju , kui mina olen aru saanud , nii palju , kui ma olen Fortnite'i mänginud , mis on mitte nii palju kui pubki , aga piisavalt , siis see on alati suvaline , kes su tegelane on . Okei , seda on muidugi hea teada , juhul kui ma peaks kunagi hakkama maailma kõige populaarsemat videomängu mängima . Miks sa ei peaks , sellepärast et seda mängivad kõik tavalised striimerid , räpparid , Ameerika jalgpallurid , Roseanne . Kõik mängivad ühesõnaga . kõik mängivad seda , jah . aga kas sa tead , et mina mängisin pubki siis , kui ta ei olnud veel populaarne ? jah . ehk siis , et ma olen protohipster . Sa oled väga protohipster . ma olen protohipster , noh . see on nagu kaks taset liiga sügaval juba . Beat that nagu . ma vaatan , et siin on see teema , me mängime Xbox'i peal , siis on see teema , et see loading screen , vaata , kaob sinna inventory space'is limited selle sõnumi taha ära . see on nagu taotlemisega . oih , ma jäin squad'i , aga okei , vahet ei ole . saame seda squad'is ka teha . suvalistega muidugi . kas sa oled seda PC peal ka mänginud ? Ma üritasin seda ühe korra PC peal mängida . aga kuna ma alustasin Xbox'i peal sellega , ehk siis tagurpidiselt pubgiga , okei , sa juba läksid , no selge , no lähme siis . Ei saanud PC peal hakkama , oh my god . kas sellist asja ei juhtu kui sa seda PC peal mängid või ? Võib-olla mitte . kuigi ma mäletan tegelikult , et pubgi alguse ajal ikkagist see FPS lennukist alla hüpates oli kohutav . oi , see oli hea , see oli päris halb . eks ta ole natuke siiamaani halb . seal ei ole midagi . loodame , et see . aga kindlasti mitte nii halb , kui mina seda mängisin . jah . nii , aga sul jäi jutt pooleli , et proovisid PC peal mängida . ma proovisin PC peal mängida , ma ei saanud päris hästi hakkama , sellepärast et seal on mitte pubgis . Pubgis on kõik lihtne . see on okei , kui sul need sassi lähevad . jaa , Fortnite'is on see teema , vaata , et sa pead ehitama ka siin , kui sa tahad nagu hästi mängida nii-öelda . ja siin see on natuke veits keerulisem teema . ma võin , oota , võtame mingid asjad kohe maha . Me oleme korra juba Fortnite'ist videot teinud ja ma nüüd selle tehtud video kaitseks võin öelda seda , et siis veel ehitamine ei omanud nii suurt tähtsust , kui ta teeb praegu . kui ma olen Fortnite'is , ütleme nii , et see Fortnite'i võit tuli tunduvalt kiiremini kui pubgi oma , kui pubgi läks mul veits alla 100 tunni . Saja tunni selleks esimene võit oleks . jaa , siis okay. Fortnite'is tuli see paari tunniga , no muidugi üks oli konsoolil ja teine arvutil , aga ikkagi , siis kui ma seda hiljuti mängisin , mis mul oli kõige , mingi paar päeva tagasi oli mingi viies koht oli äkki vä . ja siis noh , see nii-öelda meta on ikka jõhkralt muutunud , kui sa jõuad kuskile top 10-sse , siis sa näed , kuidas vennad muude teega ainult ehitavad torne ja üritavad üksteise torne hävitada . okei okay. . nii , lähme vaatame , kus mu sõber on . Mul oli mingisugune küsimus , tuli meelde see küsimus , mida küsida tahtsin no. . kas see , et see Fortnite'is võit nii palju kergemini tuli , tulenes sellest , et Fortnite'i mängitakse rohkem , see tähendab , et see tõenäosus , et sinu kaasmängijad on sinust kehvemad , on suurem ? Ma ei tea , mis asi see on , okei okay. . mul pole õrna öelda , see tundub natuke sihuke , vähemalt tol hetkel tundus , et ta andestab mulle rohkem  okei okay, , ja pubg siis ütleb sulle , kui oled kehv , siis siin on sul üks kehv koht , jah ? Nojah , enam-vähem . okei okay. . kas need on su tiimikaaslased või ? Mis mul on ? ma isegi ei vaadanud , mis ma üles korjasin , okei okay. . okei okay. , noh , jah . jah , see , kelle pea kohal oli tekst , oli tõesti mu tiimikaaslane , nagu mitmikmängudes kohane  ja kas sa peaks neile aitama ehitada seda onni või ? siin ei ole midagi ehitada , me oleme vaata siin ringi ääres , me oleme suht alguses . Ma arvan , et me oleme suhteliselt safe hetkel . mul on mingit rämedat rämpsu ka , ainuke asi , mida ma ei oska teha . Peale , ma ei tea , mitu tundi muidugi , see vist on kuskilt vaadatav , kuskilt menüüst . ütleme ümardatult 10 . ma ei mäleta täpselt , kuidas asju ma panen , vaata see on see ehitamise menüü . ehk siis see on just see , mille taha laadimisse screen kadus . jaa , täpselt sellepärast . ei saa lõpmatuseni asju üles korjata . see vist ei ole mõeldud selle jaoks . vist mitte jah . kus need teised tüübid on , Bazinga või ? no see on ikka nii palju värvilisem kui pupk on . no seda küll jah . noh , kui nad on
tasuta, siis ma ei imesta, miks ta nii populaarne on, aga samas ta näeb kena välja. Sa ütled selle kohta kena või? No okay. Oma stiili kohta kindlasti, jah. Eks siis pigem tekib küsimus, et asja maitses, jah? Mhm. Et kas see visuaalne stiil on siin oks vastuvõetav? No, Fortnite on kindlasti jõhkralt selline... No kuidas ma ütlen, PG-13, sellepärast, et kui sa tulistad kedagi, siis seal on ikka see teema, et mingi asi piimib sind välja, kui sa surma saad ja ei ole, verd ei ole ja põnevust pole ja põnevust ka või lugu ei ole ja no lugu ei ole sisu ei ole ja vesi ei tee splash, vaid hoopis mingid tolmupillud tulevad. See on, sa jooksed nii kiiresti, et vesi aurustub. Kui shake liita minna, mina tõks sinna üles minna, vaatame, kas tuleb järgi. Äkki siin on midagi. Palju sul inimesi tiimis praegu on? 4. Nii, ja 100 inimesest alles jäänud on 47 või? 2 tükk on minekut teinud juba, ma ei pannud tähele. Sellepärast, et nende nimede järgi on need disconnect nupud. Ühesõnaga, ma ei ennusta. Neil on kestpilt internet. Jaa, ütleme nii. Ma ei ennusta meile kõrgeid kohti. Aga 44 on alles, nagu ma näen, jah? Jah. Okei. No ütleme, et juba on hästi läinud. Ma arvan, et see Jake Leak on, kuna tal on number 1 nimes, siis ta on raudselt väga hea mängija. Kärrib ära. Jah, ma arvan küll, et semmoselt, et sa saad toetuda tema peale. Ja nüüd järgmine hetk saab ta surma. Jah, ma saan toetuda tema peale. Misegi ei tea, kus muidugi tüübid on. Aga päästad ära siis? No siin läheb muidugi 10 sekundit. Aha, ja 10 sekundiga võib juhtuda asju, jah? No loodame, et keegi tule kohe siia. Pumbaga näkko. Äkki nad ootavad natuke ära. Jake, tule nüüd oma number 1 vääriline, no. Come on, Jake, no. Sa tuled siia ravima. No selge. Ta vist ei... Ma arvan, et see number 1 tähendab pigem seda, et ta mängib esimest korda. No võibolla. Kui kuna ei tuleb Jake Leak 2, siis me teame. Isegi mina ei läheks sinna tooli kõrvale ravima ennast. Kus ta nüüd ise läks? Sinna. Selge. Selge! Come on, Jake, võtta kokku nüüd ennast. Oleks nagu viimane aeg, jah. Vaatame. 38 on elus. See tähendab juba head. Kuna igasugused ennustused... Never mind, ta läks lõksu, siin ei olnud kedagi. Kuna ennustamine on väga populaarne praegu, siis ennustame, kuidas sul läheb? Okei, ühesõnaga, mu tiimikaaslane idioot, ta jooksis juba teist korda sama lõksu alla. Ja nüüd sai surma. No selge, ühesõnaga, no jah. Jake mängis täiesti esimest korda. Jake mängis vist jah, esimest korda. Välk samasse kohta ei löö, aga tuleb välja, et Jake teab, kuidas seda vanasõna lahendada. Noh, jah. Ja nii saigi minu tiimimängus sai soolomäng. Aga seda sa ju tahtsidki. Jaa, kindlasti jah. No lõppkokkud, sest tõesti, aga praegu on lihtsalt see situatsioon, et nüüd ma otsin kellegi, kes mu maa lööb ja siis saab vist asi loetud, siin on keegi treppi teinud, siin on ilmselgelt keegi olnud. No miks sa praegu nagu tahtlikult lähed otsida, et keegi seda ära tapaks või? Ei, ma lihtsalt... Ma hakkasin mõtlema, kas päriselt kannad alla või? Ma lihtsalt vaatasin, et siin on trepp, et ma lähen sellest ülesse. Siin on keegi juba kaotanud, võtame selle kraami ülesse, mis siin on. See on lõks, väike lõks, sa saad Jake'ile selle üles panna. See sama, milles Jake sisse astus. Jake istu see lõks sisse omale, palun. Joh, ei tee, no ma küll sukast asja, oi. Mis seal oli? See ring tuleb. Ma olin natuke väljas. Ma ei pannud tähele, et tuleb juba. See on nüüd The Storm's Eye. Selles mõttes on ta veits arusaadavam kui kukis. Joh, ei tii, ma olen väga halvas kohas. Oi! Sa pead nüüd 2 minutiga sinna jõudma ka? Jaa. Aha. Kas autoga saad sinna sõita või? Ei. Siin on ainult jalajooksmine. Aha. Siin ei ole mingit sukkest asja, et sõidad autoga. See on muidugi sõike väike kaart ka, vaata. Juba oled natuke lähemale jõudnud. Jaa. Ja juba ma põhimõtteliselt ma olen... Lähed tüp. Kurrat, ma ei jõua nii kiiresti. Võtame mingi muu masina. Masina tähendab, jah. Nobli! No näed. Ja tema oli veits üksi, ma ütlen nii selle peale. Sellepärast, et muidu ta oleks juba... Mis meil siin on? Assault rifle mul on.
Assault Rifle Scope, Suppressed Submachine Gun, no mulle ei meeldi see scope, on ju. Võtame näiteks selle, võtame veits materjali. Ma arvan, et tema tiimikaasa nimi oli Jake 2 ja siis ta ka sai surma. Okei, no ühesõnaga me ei saa midagi teha. Lähme edasi. Ja see on muidugi armas, et sa ei tea, kuidas asju maha visata. Kas sul läheb kuidagi olukord nagu raskemaks ka, kui sul rohkem asju peal on? Siis läheb raskemaks, kui sa tahad rohkem asju üles võtta. Okei. Okay. Aga sa põhimõtteliselt paned oma limiidi praegu sellega peale, et sa nagu paremad relvi enam võtta ei saa, ja? Enam vähem. Olenem, see on muidugi selline eelistuses kinni ka, vaata. Et kas sul meeldib head relvadega mängida või mitte, või? Okei, nimetame siis seda eelistuseks. Seal on mingid tüübid, ma ei tea, miks nad sinna poole jooksevad muidugi. See on hea küsimus. Vaatame, kas nad... Ma tõsid, leidsid kellegi. Noh, kuule, sul on nii jumala hea see tuttaja. Ma ei ole nagu... No. Kurat, püsige paigal, ma ei ole nii hea snaiper. Okei, vahetele. Sa sihtisid nagu klassikaline konsooli mängija praegu. Tegelikult ega mitte, et ma oleks snaipritega arvuti peal parem. Jah, aga ütleme niimoodi, et arvutiga on natuke keerulisem sihtida igale poole mujale, kui vastase peale. No, okei. Okei, et tõsi, tegelikult sinuga me oleme ühe korra Battlefieldi mänginud online'is niimoodi PC peal, et sa panid ka puldi järgi, olid minus parem. Nii et jah, tõsi. Aga see oli muidugi... See oli muidugi tunduvalt hiljem. Oi, mis see on? Lillatau. Hästi palju asju. Lähme minema. Kuidas need värvid seal jooksid? See on see klassikaline Diablo Borderlands, mis iganes Destiny, kus on see loot teema, et lähevad hall, roheline, sinine, lilla, oranj, kollane või mis iganes seal üleval pool on. Ma ei tea, kuidas need viimased kategooriad, vist on oranj kollane. Eks siis oranj kuldne. Taaskord level ühe põhivaate, et sa küsida, miks me teeme videoid noobidele. Sest et mina olen Fortnite'i noob ja ma tahan ka teada, mida Sten mu kõrval teeb. Mitte, et ma teaksin, mida ma teen väga. Aga ma olen neli inimest tiimis ja mina olen ainukes siin elus. Siis ja sa oled ühe inimese ära tapnud. Jah, seda ka, kes põhimõtteliselt seis paigal. Jake igal juhul ei teada, mida ta teeb, nii et kõik on hästi. No, enam vähem jõuame vist sisse. Need, ma ei tea, kus need teised tüübid läksid muidugi, kes seal eespool olid. Kas nad jõuvad sisse ka? Aga ma arvan, nad jooksad siit järgi sulle praegu. Oi, siin on auka. Aga mis siis saab, kui sellest alast välja jääd? No, mis siis ikka saab? Siis kaotad elusid vaikselt. Ma ütlesin, et siis sa pääsed taevasse. Siis... Oho. Siin on oi. No, kaks tüüpi. Ja nüüd ta hakkab ehitama. Noh, ütleme, kas oli just vajalik, aga... Mis sa sina teed? Ai! No, vaat niimoodi käitse. 21. Keegi tuli selle tagant, need olidki need tüübid sellel juhul. No ja nüüd me saame vaadata, mis nad teevad. Siin on kaks tüüpi. Your team placed 9. Kuule, see on päris hea koht selle kohta, et ma üksinda kärrisin selle ära. Jah, nimetame seda kärrimiseks, sest et need, kes te videot praegu siit hakkad vaatama, need teist, Sten kärris ära, vaata, võimalt uus on ju. Tegelikult lihtsalt joppas, no. No, selles mõttes, et see ongi siuke mäng, kus peab joppama. Kas see nagu... Jah. Mulle see nagu see, selles mõttes see meeldib, et sa saad vaadata, mis juhtub. Tavalest vaatame, kes see esimene surma saab, kas nemad või vastased. Okei. Üks neist sai juba surma. Ja siin, no mina ise ei saanud teha, aga nagu teiskord juba näeme ehitamine. Keeb päris kiirelt siin, keegi võeti maha juba. Lammutatakse neid seinu. No, jõuad. Viimane kord, kui mängisin, siis oligi see, et mängin viiendaks. Ja just enne seda oli... Pidasin duelli lõpliku võitjaga ja siis see lõppes sellega, et tal jäi üks elu alles. Ja siis tema pani mängu kinni ja sai viiendaks, jah? Ei, tema võitis. Jah, ma just mõtlengi, et tema võitis. Jah, nagu pani mängu... Jah, lõpliku. Pani mängu kinni, eks siis mitte ei panud kinni, vaid nagu... Pani kinni! Pani selle matchi kinni. Näen, tema sõber sai surma ja... Ja nüüd sai ka tema surma. Ja nüüd sai. Ja nüüd sai, jah. Ma arvan, et see on õige hetk, kui lobisse tagasi minna.
ja mis juhtub järgmises Fortnite'i seikluses Steniga, seda näeme juba järgmine kord. Tšau. Tšau.